Uy. Oy, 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 oy. Yung baga Rabiyo kakailyan sa bali man nga edisyon ti Aseng Live at Night serye ti panagibasa iti Daniel kas pangrambag tayo iti Abril ana ilian abulan ti literatura ng Ilocano. Coincidentally buwan ng pambansang buwan ng panitikan sa Pilipinas. And ito di t-shirt ko kat t-shirt nga hinarami ni Derek Marcel Eviabes para iti may kawalupulo kat may kawalupulo at awen ti ang anibersaryo ti Bandawag. Hindi 2014. So 56 years yan apong Bandawag. And gustagi na iti kinibakit ko sponsor ti merienda ka lang agbasa iti Daniel. Thank you ani anay, thank you, salamat. Kamanantay man nun mas mo dati tsokolate na ngawat na sakbay ka no minuwag ti base. Bayaw kayong thank you. Ta limabas ka basak ti Daniel. Yung chocolate pabulon tati Taiwan tea. Hindi mo kontak no mataugan tayo dati base ni apong abe. Basit siguro ti discussion ta at adudag iti mananiw kay basa tayo ti dandaniw da. And siguro nangala tayo lang iti panakabagi di kiti mananiw nga agtawonan iti 70s 80s tagdama nga di tiyempo dagat iso ti kuna may bagata yung kagagitan aman naniw no kadwan iti sinursurat adandaniw nung pa'y mabalin nga adadupay ti dapat sabsabali nga adadut ti nasurat da kung idi tiyempo dagat nalatlatak da pa'y kasman naniw ngum dagito iti ori kasano gat kaspan ti Daniel Ilocano nabatbati ti panunot tayo. So dagiti ilinya tayo itang mananiw kat Apo Jose Ibragado, Prisciliano Bermudez, Edelberto H. Angco, Severino B. Pablo, Baldovino A. B. Valdez, Meliton Calbrillantes. Amin di gitoy ni Jack Mariro at papadada nga Pedro Bocane Gawardis. So ay kasi sa damdamagan ni Board Dilmer no nya da insat ko kada ya dad tatay dito tibasi ni apong abe kas kalamuyot ti basi nagilian basi nga medyo namamnaw. So no dadya nagilian basi kit basi dagiti sarang usong dati ket basi dagiti sosyal sosyal nga Ilocano social. So kasta ko nakitay
dagiti nga manurat uno man naniw ket agpapada nga naipaayanen iti Pedro Bocanek Award kangatuan nga pamadayaw ti Gumil Pilipinas. So kahit nga sawen ti panagarisit ti Gumil Pilipinas dagiti manurat nga nakaipayan iti adu nga kontribusyon para iti irarangpaya ti Ilocano literature. Nupay Dapo Jose Bragado, Prisciliano Bermudez, Meliton Brillantes, at adda nga namamuda iti kaspiksyonista tani Apo Jose Bragado kat nabilista pay ken istamot na po Meliton Brillantes insuwit Apo Prisciliano Bermudez nasisiglat nabilista lang ito tapos si Berino Pablo kahit nagsusurat matiti sarita po Edilberto Angco kina po Prisciliano kina po Baldovino Valdez no daman sarita da nga naipablaak uno nasurat da pamakpakawanan data saan tayo nga nagdadlaw no nabasbasa. So rugyan tayo na po ti agibasa iti dandani dagitoy malalaki aman naniw nga Ilocano, malalaki anatangan. So muna tayo kina po Jose Bragado. Niya po Jose Bragado kat tubo ti Santa Ilocos Sur ken nagkamkamang ken nagit editor iti bandawag iti Nabayag at Tiempo. Nagkom-opisyal, nagpres-presidente iti Gumil Pilipinas iti subag Mamano Adaras. Ti paulo ti dano ni Apo Jose Bragado ket Jack Ammo. Adda kari iti isem ti baro a bigat. Dayta ti kay papanan ti pagilasinan. Nga ipitpitik ti masakbayan. Ken kung kuna dagiti padto aday surat kadagiti bitwen. Pudno kadi Jack Ammo. Nasamit dagiti balikas ken paludip. Malunag ti puso ket idden na ti tunged. Awan ti pagilasinan apamarang ti paraiso nga inkarina iti kalman uray tinamnama a matagikwa iti masakbayan pudno kadi Jack Ammo. Sandan na mamati ti balikas sa pangay-ayo takayarigan daytoy iti aglabas nga angin when ulep iti agsapa ken malem ngagpukaw iti sinamar ti init tanairwamdan iti aweng anaulit-ulit pudno kadi Jack Ammo. Natibong ti aweng ti sayang guseng agraira ti krimen akas iti napalabas panawen adday ta dagiti garakgak ni patay dagiti nagpennek asok ken tableta tapno gawaten da ti kunada langit pudno kadi Jack Ammo. Nairusat dagiti pakdar ken pangta nakitikitan iti buteng ken lunod tapno may waksi dagiti panggep ang mga ratap iti awis ti sipnget ket agrusing tinaytukit abini pudno kadi Jack Ammo. Gustagina kadaya ti dano ni Apo Jose A. Bragado. Ti suwaruno kahit ni Apo Prisciliano N. Bermudez. Medyo nariga na kararaminot ta. Ato libro na gito. Yung sagsaga ng tatay. Subag mamano nga libro. Ano na ito? Kakipagpakita tayo akub na dato pag-ibasa pagkalalak ti basak ta ang mga no maapektaran ti panangawat yo kadagiti dandani kaya so dahito yung matsumaro na dani yu ket dano ni Apo Prisciliano and Bermudez ti San Manuel Pangasinan.
takam iti PIA, Philippine Information Agency ni Manong Presi iti Abra iti nabayag tiyempo aging ka iti nagretiro. Aktibo iti kadagiti asosasyon iti gimong kastamit iti simbaan. Nagyak mariro kat may sa iso ng Community Knights of Columbus ti Romano Katoliko. Saan ngagpatnag ti rabi? Saan ngagpatnag ti rabi? No rumsik dagiti daratep amang waknit iti sipnget. Dagiti naridam aramay bumangon. Guyuden dalinas kortina ti parbangon. Tapno iti saklulo ti riwet. Masangal dagiti nendaklan na panggep. Apakasukugan panuli baro ng oswat. Adi pa ilili iti dakulap ti sardam. Kendi pakapkapan takyag ti parbangon. Saan ngagpatnag ti rabi? Kadagiti parswa anasaldet. Istagina dayiti daniw ni Apo Persiliano yan Bermudez. Next ni Apo Edilberto H. Angco ti best friend dagiti kaduan Agumiliano ni Apo Edilberto H. Angco dya bagulpi tinagan ni Mang Ed. Dyan na kami nalatak kasabali nagan ni Mang Ed doktor PhD mintikad na kasawan ti PhD board PhD Angco ni Mang Ed. Ni Apo Edilberto H. Angco ket tubo ti Santa Lucia Ilocos Sur. Kita maladat hibayunod na dito yan. Nagbasa iti Fine Arts ken Filosofiya iti UST gasam graduado kan ti philosophy ni Manong Ed. Nagdirector iti Public Relations iti Philippine National Red Cross. Nagsusurad gayud iti sarita, nangabak iti salip iti sarita nga into yung Tibanawag iti 1969. Kas ko na tayo saan tayong nakukag ti sarita ni Manong Ed ket adda nga naamu tayo isuna kasman nani itagayak ka na ni Dr. Ed Angco para king kada ti Mang Ed. Mayat ang siyatan ni Mang Ed nga talaga. Best friend kiti Gumiliano. Dati ti danyo ni Apo Edilberto H. Angco. Agdungsa ti pagaw. Saanen ngagpamarot, di na mapuutan na matnag, dagiti bulong iti turod. Iti balay, dagiti agbambantay, nakapsuten ti timek da, pagsasaritaan da ti maipunit aridaw. Ti bagaw ngagdungdung sa, dagiti agbambantay ti balay, ururayan da ti igaw, amang pasged iti tanap, matda ti rurug, tumayab ti aning aas. Diyos tagina. Kahit orekas lang ni Apo Ed Angco kat nabibuidig dagiti imahe na dagiti metaphors na medyo sana kadaw yan idilig ka dagiti duduma man na yung mangganda ni iti ayat o ngayon naparangarang dagiti balikas ngayon sarda. So ti sumaruno manano yung tayo basahan ti danyo na kahit ni Apo handa ti kudiguan
Severino B. Pablo. May isa pa yung ay siguro basikam lang nga best friend na ni Mang Binlong. Severino Pablo. Taore no kasto dagiti manano yung Ilocano nga medyo nagduma ada dagiti aramid nga pasawain nagduma gapo iti bilig ti arak wenno iti kina passionate da kadagiti pamati da in fairness nakasurat damat kadagiti sinurat nga dakkel ti nitulong da iti Ilocano literature ya. So dito ti danyo ni Apo Severino B. Pablo ni Apo Severino B. Pablo ket tubo ti Lawag, Ilocos Norte. Ikinabayag nagpapaay iti Provincial Library ti Ilocos Norte. Ken nabayag mat nga nag-official iti Pilipinas ken iti TMI timpuyog dagiti manurat ni Ilocano. Ti kampanaryo ti Bakara ti duduugan na lakay nakadali kep iti ari mo tong nagarampang nga paspas det kayat dadairan ti ubanan na bilig na tinarimat palabas na dagiti Martinez tumanayutoy da kas dalapu ko na amang liwliwa kayat dalapudan ti ulo nang agtupak ti sirim na amaspak ti kampanaryo ti Bakara ti lakay aduduugan nakadalipikep agdungdung sa winog pampanunot distagina dayet ti danyo ni Apo Severino B. Pablo. Sumaruno itilistahan tayo ket ni Apo Baldovino Ab Valdez. Ni Manong Baldo ket tubo ti Alicia Isabela nabayag nagpapaay ti DILG ken nag-opisyal iti Gumil Pilipinas kaniti na minsan nagtakam presidente Lady Tiempo nga datayo mo ti treasurer at dami ni Mang Baldo okay. Nga po itijak na natakamat sa mate at damang DLGT nagpapayan ni Mang Baldo danyo ni Apo Baldovino Ab Valdez ket siyak ama nagbasol tapok aparnuayen dagiti Mannala init amang darang iti mula angin namang liweng-liweng iti disyerto tudo apakpakaw na ti bagyo justagmina ket gama na iti panagdingagyo ti nakatatindog kadani ni Apo Baldovino Valdez. Tiko na ni Board Bill Mergat, retired DLG Provincial Director ni Apo Baldo. Well, thank you Board. Retirado DLG Provincial Director ni Manong Baldo ni Apo Baldovino Ab Valdez. Yan na dati danyo ni Juan Apo Meliton Brillantes ti may isa kadagiti dua pa ila na sudam nga talaga dua kang runahan manurat iti Cagayan ti may isa ket ni Apo Dionisio S. Bulong so saan pa lang agrekreta dagiti kalugaran ti Cagayan ta talaga nga isudo ti matitindi Apo Dionisio S. Bulong ken ni best friend na Meliton Gal Brillantes kas kinapo Dionisio S. Bulong nga tubo ti
Batak, Ilocos Norte na po Meliton Brillantes kat tubo nagkapumat iti Ilocos Sur no Santa yung Mariro ket wait dilid ti J Ilocos Sur nagkapunan na po Meliton na di patak mo tayo wala panglaglagipan ya po Brillantes kat adang malaglagip iso na kadagiti sarita na ken nagiti nobela na kasi ti batog nan asawa nan nabanglupay ni Mayang ito na day di kwan day di ti karakter na ke pudak pandak nga agsapsabol iti anting-anting na Kiris hindi ko na nimang amor sikat ti may sa kadagiti bangulan bangul dayo nga digo manong dayo nga digo kwatay pa teenager kwatay pa lang agpatpatubo tayo pa lati kwa na Texas ko magpatutay pa lati tadi aya kagiti ti bangulan sa mo yung ti word nga bangulan siguro medyo nauli nigang ako na day din yung ti talaga nga naka kuwak ti bangul kat ginobela ni Apo Bresiliano Bermudez nga dagiti pundador ti bangul kat datay okay na nga kwa nagtaengan nga alingo bangulan dati tidani ni Apo Meliton Brillantes itutuloy ta so ni Apo Brillantes kat dapan mo sadyay lugar mi ano mo lugar mi sadyay Bugay kabay na Santa Teresita kaslapik iti Santa Teresita mismo tadyay maggurit ko na day dito so nagbarkada dakin ni Apo Dionisio Bulong and so dati ang bukal iti 1-2 punch ti Cagayano iti saungan ko na ni Manong Iking thank you Manong kita mo saungan bangulan kasi okay na tama na ang mind tudas nilaing ti Jack Malipatan ni sunod dito Apo Meliton Brillantes nobela tayo Manong amor nobela tayo tudas nilaing ati napuutak ko nabanglupay ni Mayang nabanglupay ni Mayang ito na jay okay na nga teenager nga ni hindi na dapat na ganan inasawa natin baak ano Mayang kadwa makaparayaw ano belita when kadwa namat makaparayaw dagiti sinusurat niya Apo Meliton ken kinapudno na iso na tinakay basaran ti Itong Brillantes karakter niya Apo Dionisio Bulong ket iso ti bida iti nobela ng Kontrapelo so may gway ta basit niya so ni Apo Dionisio Bulong nang bukal iso na iti may dumdum mga trilohiya iti Ilocano literature nga makapakatawa nobela iti umuna kat ti Fighting Pogi part 1 yun part 2 adda nga inanaig tayo ti Macario nga karakter sen na mismo ako na ni Mang Rogi kat retired DILG Assistant Regional Director ni Apo Baldovino Valdez Mang Rogi ken board makamukay patang sa balit na magayawan makamukay patang so tatani sidekick ni Macario Mangiros so nagkasinsin na kat ni Aldo Rico Mangiros nga patkinta yung embasar na ti karakter da ito ikin ni Apo Reynaldo Iduque nga may sa iti nasingid pagayam na so nga Aldong Reynaldo Aldong
Aldong. And ni itong Valiante sa sidekick ni Aldong, sidekick na sa jay Matayo Rosing, ang nagbida iti kontrapelo, imbasar na kin ni Apo Meliton Brillantes. Ayos. Ito iti dano ni Apo Meliton Gal Brillantes. Ayid to the statement of Manong Roji Balayans. Okay. Okay, word. Okay nga namang Roji. Yun gaya. Pa ito, siyempre, kagayano ka, medyo ma-excite ka ba sit mo, no? So, da po Meliton kina po Dionisio, agad, imala nagiti mga gos, iti kinapogi. Kinapogi. Pogi na kita Apo Dionisio ka na Meliton Bigutilyo ni Apo Dionisio. Apo Meliton kahit medyo pagkatisoy na. Okay. Sige din, Balayans. Pogi na kita yung pangamaan ti Cagayan. Dahil titidani na po Meliton Brillantes. Kuston lakay. Timakder ti Kalapaw. Da Leoncio ken Martina. Dahil iti umok da. Itirigat ken ginawa. Ketrimbusing ken rimang paya. Dahil iti bukel ngen tukit da. Ama namsegen ti Kalapaw da iti bunga. Marpugen. Agdaldalagudog. Agrungrungit. Agsasangit da. Agtal na kayo mier web ken bier. Idi rabi nagtagtagay na kan ni Leoncio iti ubing iti agdan. Tatang iraman nakmet katakwada kun kunana kano. Adu nga udod ken nalilaw. Ngem masikapan met ni Martina. Adu tiyam muna wagas ngen suro dagiti mangagas. Gusto ngina kadayo ti dan na po Meliton Brillantes and talaga Balayan sa kanila po board Dilmer. Happy birthday muna kay ni mga go. May sa kadagiti lifetime member ti mga club ni Dr. Freddy Masuli. Haba birthday kumpad Freddy. So naragsak tayo ta. Dagiti binasa tayong dandanayo dagiti man nanay got kung nang saan sana tradisyonal kadagiti madududog nga dandanayo dagiti nataangan nga mannaniw dikit di adda dagiti makita tayo nga imahen adda niti istorya kaya adda nga iparang ipaawat ka diti readers nga Ilocano. And lupay at adda nga pangtignay kadagiti Ilocano kanain mga kasjay pagtignay kadagiti Ilocano pangdayaw iti kina sayat ni Ilocano kaspuli dagiti landani dagiti Ilocano. And maawatan tayo ta at dadamat nga umuna may pangruna pailaen no agdanyo ka ngamin iti Ilocano nga naisangrat mo nga reader mo dagiti padang Ilocano syempre pampanunod ko may pablak iti banawag umuna unay to entertain dagiti padang Ilocano, to inspire dagiti padang Ilocano. Kula niya po Manong Amor, Apo Freddy Padua Masuli nagasat pa nagkasangay dinggen tayo man ti panagbasa ni Aseng. Happy birthday Doc Masuli.
ah, happy na balito ka nakasangay. Stop. 50 mo. Tagayan tayo man ni Doc Freddy. So, digiti kabadungalan dagiti nga mananiw, digiti nga manurat, sanda ko mga, siyempre, delimitasyon tayo. Uno sanda ko mga, masasair, uno, siguro, sanda ko mga papauyo, no sanda man nga, nairamin ka digiti binasa tayo, katibaga tayo nga dagiti representasyon dahito yung henerasyon nga nangpili tayo kadagiti makuna tayo nga nagtultuloy nga nagsusurat nagtultuloy nga in one way or another nga kunada nakaipaay da iti tulong kadagiti padada nga Ilocano writers babaen iti panakigamgamulo dalat ta particular iti Gumil ken iti TMI. Shout out manong dito ila Union. It's karon. Dalawa po kadagiti taga La Union. Asjay. And may nga nagbasaran tayo kat nagpapadala dagiti nga Pedro Bucanic Awardees. Santay mat siguro nga makabaso din ta may bagang nga Bucanic awardee kagat adda pay 5 adda 5 nga nang rugyan na nga syempre muna dito kat adda nangi nominate kadagitoy tapos kat adda awards committee ti Gumil Pilipinas nga buklen ti 5 nga nasisiglat manurat nga nangarisit tapos kat idatagda iti BOD iti Gumil Pilipinas tapno maprobaran ti na-propose nga pamadayaw para kadakwada basa ekto dani ni Doc Freddy damdama pari Villamor. So kalpasan na ito mapangkayo iti personal Facebook account ni Apo BM Bilmer Bibiloria tapno ba mabuyayo ti panangbasa na iti danyo ni ti birthday boy ni Apo Doc Freddy Masuli. And as J-Pi makatinga tayo nakalabas iti tinga ti Abril tinga ti bulan kat mapantay yung kadagiti yan iba natin may dapat nga may pagpanakil tayo nga mananiw nga Ilocano siyempre ito yung iti Inagan nga Aragon, Nesperos, Manuel yeah nagduman ka palawan din dan tumat aldaw para kadagiti mananiw iti Hawaii kadagiti mananiw babae dagiti sumingsingising nasisiglat aman naniw ti sarsaro tayo pay basta pay kat tagay pay